Pena ndi kupopifo mfimanekwa omuoli nomulandulu na mambo ba Alex and Johannes. No shange figuliwa seni tu endele npangu nituwa letu etine kujanga omukambo ketu nyoko onwaka ni putungula mtumbulwa wa shionyeka. Onwaka ni putungula mtumbulwa wa shionyeka. Ya ondendeke tukula lotete tukulu etivali neti tatu mfimanekwa kwali wililandula no. Na tueni tukula letu etine omwaka ni putungu ko ni meshika njebo akalo mutumbo ya ovela taiti paifo ndala topwiki nenge nawa keshi andike kulombwela osho unao kuninga utulipa mwindishi apa kapuno kushuna konima omekulu osho lela andi ningi osho dala anya mukula taikokoma efimbo ngenge watalo mongwala oyo yakululwa no shimbi okwali ashike yatala momeva nokuli no munu ngenge wakala wasana ndi enota oshino upu kuminwe momuti omwilume ngashi nokuli pelambo okwali ashike pwaninga okandobe paifo ondina okukosha ondina okukukosha unokulidula ndele tokala ngashi nana wadalelwe shininga nediva shashi kono ndi uditeko takupopifa omunu mutuna okwahala evatelo kanje boy na onga diva okwelipana unamo mekala nyana laela kambo dendele tafikama arukilila omwaka efimbo eli otaikufa oimbodi oyafa omadimba ndele taiya dongo moshinima shimwe shafo olwio omokwali muna omeva mukulupe kwakufa inima yafa omadimba ndele teihave momeva omo nokuovela okukwa kanjebo olutu alishe kaanavi etindi yalisheli olo etu ile una umwe wa humbatela handa kosha tunga onale mono munyasha wange fimbo olo kwali hatu ndele inandi mona nande unalo munefi ahambe kwanga unasha omukulukadi shomukulupe apulangao efimbo takosha odarape dure kota kanje bokwali na yalimbilwa kepulo pamwe tu no mapopso kwanya mukula tati ondina pongo opo ya pomafikuwa membela andina omupya omukulukadi wange wotete okwafadukapo ndele no mutivali no mutine ndele ave shota vatangu na toshinima shimwe ave na kufadukapo shashi shili hapa nami oshipemo mesho wange shashike kolupale kuna omunu ngeno haikupange akushioko shone tungu anya mukulangao konimesho mwaka ya mana okukoshanga emuva ekana tango maji ya mwendele no konima okwatikila tati paife toinga otoyashike ndele tokalo mutumba meumbo loye halu odina ndefyo kefikuolo walukilangi monina nashuwa nene manga kakele shalongo tuwaangele ndaendelela okwali washa okupangwa oku osho mwaka ya popyangao kanje bokwali alimbilwa kepango elitakuti otapewa komwandi wae dala efimbo eli inailipula nando epulo limwe onyene yajala ashike ndele taikatuka yafinda keumbo layo konima shikanje bwaya neputungu natango kwatikila telipopile tati onje boy wailimbela kevaya kino kwali efimbo linya neputungu ndina omafa wamutumbulwa ndine engono ngeno kalume aka otakietelengi ashike ngeno kwali tu ngao handi duro kumona omunu ahala ohamba ngeno shili hwepongo shashi moshinima shisho hondo ili unene koshitako nahwenga wango ukena eshitalile movali omu mukulupo wesha popyanga afikama nokuli ndele taiko lupale oko ahanga kuna omukulukadi ngao wetula dopokati haneli ngao nomona omukadona oyena okana kashona avatunga otava wanifa odula imwe ile tupamwe odula ni mweti mwahala potuna wava kwetu shomukulu papo pifo vaenda ilo vahakula vaye waje ove walele potuna wameku seina tu halapo nawa nande otuna wamona wetou anyika oshichani itali okwapupyala ashike olutu alishe eshi shetutulanga omilimbilila yotaningipo nevali noho munini lela
omumati omwe ahetekela okumukwatakanitha novakulunu ile tunga okumudipaela nande okokambwa sho oshitiwa nye omwadzile peni nomadina eni mukulukadi tanyamukula sio twadja kehoma meme keumbolanyishiko shahamufeni amedina lange ondilokelwa ya shimwefeleni aka okamona kange mwelia ya tate nyishiko eno okwali ngao twakendabala opo ngao tumudipaela okambwa ndele kashilidule ano natango itali neputungo kwavela teli popile mumwenye tati ndina neela ombela eli lafiwa kombabi halitongwa opo ashike mwajowo ahala eng'ono ndele nina nokayana kelingaha keuya omano kokena ikipaliwa leeng'ono novakulunu onyene akitandika efa kombila akoko ndina okukolekela omuno aja meumbomu ahala eng'ono konima okwanyamukula tati pengi talo mumacho konima shike shine putungu apewa okanaka omesho aye okwali ashenja ano angwila ukangao ndele teyalula afa eyoka nomepaku mwalesho okwaninga nawa ndele talombwela ovanhu avatati omumacho huu okuna oshinima shili pofingo yaye sho shikwa okuna natango ekwatathano tali tengauka ano umwe omohekulu kwafa tu inatambulako nawa okanaka mukwateni manga handiyaluka paife ngaa omutumbulwa osho amana kupopya ngao nokudja kwayuka keenduda daye ndele okuli nakala koyo okwaluka natango ena okapindo kamwe oko kena oumeva veheshivike oshowe ekunde litokala nyongila peki eshafika molupalo omo okwapula opo natango apewe okana tekanwefa umeva avandele nokonima okanaka okaovela okukolola kootaka kungu nokonima okafimbo okanuka enima lafa engwililo honde pofingo ndele nokudjapo inakakunga vali oshinima eshi okwali shikwete omumati osho ne osho paife mupenya ashike anu shikundu okwasa ondjala ano kondombolo kudja paife olina okukala talili nawa paife shi tamuinga otamukafikila tamukufa omakunde ndele pomakunde opo tamuwedapo ekunde eli ndele omakunda tamwape omumati ali nenavo novakulunu otavakwatafana nawa natango paife tulimo ashike oshiponda shimwe mongalo yango omu se otwatopokeni nokuli ngao sho mwakaya popya ngao omukulukadi ndilokelwa okwali lela shili auda ombili onyene noshiponda eshi oveshiyandja puhena ondjolola wotavamane okupandula neputungu omwaka pokupanga kwayo dingi ya msimanekwa tukula eveti nopola hulilapo ndiyani kupokatendo kotete mituku vetitano ano konima eshi ovahakulu vashuna neputungu okakala teli popile tati omumati nakafudepo ashike nena nomongula shashi monyelenye okuna okusa ekukutika omupya wange winya eli mekunde mwinya okuna okumumana ano mwaka yeshi yahandje ekunde linya nande ne lili moipeta oni yimwe ili meni okwali ashike odie einga yokutuka kutya mbelo yaya monga elipi oneputungu tu yeshishi odie oyo taikalonga onga omupya ile omuhanji wouyelele wa neputungu opo adule okukamona apata pukafudikwa oshiduda eshi sho oshimuningile shipu eshi takatwalako kanjebo ano eshi osho konyala haningi ongulupela eyo yajamo molupale ndele taishuna konduda yawe uhaku onduda omu inakalamo ye natango kwadiladila opo akaufani oshitenya shaye kutya mbele okwala okushilombwela ashike oye tumwene eshishi ndilimeke shomukulupe taingi dafinda kepata loshitenya ndele nashadidilika kutya nani okupamwe keko kepata okwayafinda konduda yavo yokunangala natango taifana efimbo eli ndilimeke meumbo okwali mongoonyela ano ndono yafadukapo taishuna kooyina eshaudanena okwali shakula nokuwete kutya iteshidulu nokuli ndilimeke otokola ngao opo yakahandje olopota kovakulunu vaye omwaka oye uya ngao fio opo nduda yoshitenya shaye nokupikila ngao okuyifana oshitenya kumwe ano mukoudi ndahala ngo okukupula oshinima shimwe ile kuudite nawa osho neputungu apopya ngao nelifupupiko ye tatale tu nawa pedu
nokwali adidilika kucha nani omadi oshitenya shaye monduda onyene ashike adilemo ndele inayalukila movali tayewulapo shivelo nokwadidilika kucha oshitenya oshaya ndele omuno inafaduka po ashike mutu nge ngao mutu enashi auda kombinga yange shasho omapopyo animaunya okwali taulike kucha okuna eshilela valele tahungile handi uya ndikatala apa ena okukala mutu meumbo mwitadimo manga ngao okana oko inakadalwa fimane kwa tukulombwa kucha neputungu yo okuholo unona vovashona oko hakolokela vanhu wahanjele ngono ya mutu osashikane sikulimbilika kucha unona tevalongifa ngaipisha natutukino fimane omwaka shi yapopya ngapo nduda apa ya japo taikatuka yafinda konduda yayo yo iti ile yo uhaku opo ngao ikatala papuna oshitenya monalelo neputungu eshafika omu kwa kufa okatoka yoko havufana onalelo menu omu muna omeva ayela sheke omanga kombada okwali kakolongwa neduro shivanda olola huwa ohonde ndeta kufa natango okafunguka mokato omu kwali monalelo omo hamutalelwa ovanu aveshe kucha omunu nakale ni elipeni wakutumbulwa okwatwa yengolo ndele tafidimana nokuhovela okupopya atala moshitomo tati twalenga apa puna ndilimeke paife ethimbo eli eshi apopya nga wakufa okafungu ndele tekadenge kombada yoshito eshi loikando yivali ndele nethimbo eli omomeva omo uya ndilimeke eli mondjila taende nokuli tapiti oshivelo shongubu yomunyumbo umwe kaju kanyifindaka ano tayafinda momufito umwe washiya komaumbo avo eshi ndilimeke tamonika momeva omu otohala uche pamwe okafilima nande okuli keli koradio yomudidimbe ano okwali ashike ewetike nawa neputungu okwali lela shilishe mudifana yeshi ndengenge osho shilinga onena okuna okutalelange ombili ndanuka pombo nfima ano weshi mudifana yeshi shitenya tashishuka onyeno kwavela telipopile tati nimao kuna okukala ena eshi audamboli ndengenge osho shilingao nino kuna okutalelange handi uyashike ndimushikule nokuli omuke nafiku ajemo omu mwaka fimbo elio yatula olupela memuyokalalo elilonoka ndele meumbo taidimo omungongo ikashikule oshitenya nashaya mepya okwali eyoka elila lahalakanapo manga ngao ndilimeka apwila mukukatuka ehena okutala konima yo okudite nokuli konima ye kwaja okamepo katalala mbombo koke muyenda shike pomungulo mepaku mwashikele isho yokwete nokuli ongangavili yakula yo ilaula oihuna iliyofika moshipala shaye emuyoka yali okwali lela layeluka tele talikala limudule nomumfika ano hwengao otaulikelele kucha okwahangala neputungu omfimanekwa ndilimeka okwali lela shili ahaluka nengono mongalamwenyo yaye inamona nale emuyoka lakula lifike pwali onyeno kwa kuwa lela mukule ashike upyakadi okuhangwa eli nale mokati komufitu ano kapwali utadulu okuuda ondaka yaye manga ndilimeke ehewete eshitaningipo bemuyoka lyo lashenjela nokuli mongulupela neputungu ano iliyofika yelikolela kononje yayo wafinda peni ano shitenya shangi mbela watoshuka ndilimeke mokumona omukulupo wefimbo eli okwali akangwa ano kwalumbu kwashike elidengapo nokuli inanya mukulana ndosho shicha shimwe fimanekwa seni opo atuhulile nyapa ndilimeke oshitenya shale shaneputungu ano yokuna nepunda ye neputungu unona vyotada bwavo bashona ovo ehole ovo halongifa ucho evalongifa ngalipi kaplendi tobakulu ya andi lombwele nale mitugulu titano kucho evalongifa lela ngalipi ya tangu neno fimane kwa shiwendera pamwe okamboko owala kupulu uyelele kombinga okambwaka kakele nandicho owala full audio book ilo soft copy okambwaka tenga shigongo dyange onolano 3 omilongo amanona ni omilongo mbali na heyali 3 no amanono imwe ano 081 64 27 861 wamono kamboko omwaka ni putungu la mtumbula wa shonyeka
tangita nguni yo fuma kwa shitendele pamwe chia mwanafana omuti obanu be majja tushakini nitu alini mwambe kwa